guys, selamat pagi. Hari ini mantunu tedong di Tongkonan Patama-tama pi, patama-tama pi. Matande. Sorongi te todi. Silakan. Dami pasikannapi itu si la silaganna pa. Kenna jo para-para te dikua apa ke mipasilagai. Sorong-sorongi to bonga sidi, sorongi to mai. Na saya kemani, sorongi to bonga. Toe bangmi dolo te pundu jo, bisa kami toe bangmi dolo te pundu nene'na Lin. Saba' mangeo lante. Balianna Jo Leon, balianna Pong Kalista. Pandai terke pira. Pareke tu, pareke Nober. Manda konte tu tedongmu jo tu penganti. Patama-tama pi, patama-tama pi tarangga. Pandai tolan tu balianmu, sola to ne dolan. Oh, sama isemi kayaknya. Iyo. Susah lu tuh, teman dia. Pandai itu tedong itu pandai te, nori tedong jo mai. Oi, pasokko. Palumai tedong dia te, panolin dia te, pandai te, la naola tedong tu jo mai. Melo ke iya te pudu mi tu na sabang mi. Pandai. Apa kata penti po, Pero? Tujuh. Apa santo? Rimba. Rimba. Nah itu. Itu sama-sama deh, dore. Itu disilakan nih. Itu je. 20 menit silakan sama. Tuh. Iya. Ah, pola 20 man. Mana pitari, Bos? Tejo. Bisa duka to. Bisa duka dah kau tu podo ber. Wah. Labuan Nore itu. De, de, de. Bahayana rong. Tedongna Ne' Andi, iapa to tedongna Ne' Andi, ramba duka misa to, pangaloli. Dari mana ini, Bang? Saya dari Jawa, di Toraja, Bos. Ini di Toraja ini. Hari ini mau dipotong, guys. Atau mantunu tedong. Weh, de, de. Tarik sama Ne'. Tarik sama Ne', ya. Tarepi. Ya. Tarepi, tareri, ya. Pangkambi cilik, guys. Ya. Dah, mesti kere pas bakal milo baku mi. Iapa to balian pangkambi'na Pong Setti. Mami to balian kami to nangkal. Saya juga di Toraja nih, Bang, posisi lagi keliling Indonesia. Oke, baik. Tutu kaleke, tutu dong mi ke morisini tu kaleke. Inna ma meteba-teba ke mitu kalekena, ko tutu kambi ma mitu langna. Ete pakambi'na kae jong masaga di. Yo. Ia mola patalo na jotula. Pura solana nalabi to tenona kain. Mami po mana tu. Deh, deh, deh. Huh? Puluhan ekor, guys. Ada puluhan ini. Hari ini kegiatannya mantunu tedong, guys, ya. Jauh nggak, Bang, kalau dari Kota Toraja? Dari Rantepao kah maksudnya? Dekat ji itu, bosku. Tinggal beberapa kilo saja. Kalau mau datang, silakan datang, bos, berkunjung. Tedong kapasiluran Ne' Ipan. Di mana lokasi, bosku? Lokasinya di Matande, Ballo Pasange. Ini Sallo, ini apa ya? Hari ini mantunu tedong. Nah, sudah ngoki. Kurniawan 093, pangkambi balian, guys, disenggol dong, anjay. Itu dulu, ini aku. Ini aku. Ini aku. Oh, na lagi dah kamu. Tasya kena pakan bemben tu, Tasya. Kalanya landa kami ke tempat aman te, guys. Bahaya ki inde te. Madomi ki na apa, pesarerekan. Susi tu kuparampo samai, bang, tu kada samai. Supaya tu tedong, La mipatama nasangi baba. La tedongnapi kita anak kampo to mate, la tedong mamali'pi jomai keluarga, la mipatama nasang to. Kalau dari alun-alun jauh nggak, Bang? Dekat ji, Bos. Di sini saja. Labi-labi te disanga wai tedong. Masih ada mungkin sekitar 20 kilo lah. Parallu la mipatama lu baba to kitiroi. Jadi, ke bisa mipatamai lu baba to, tedong kapassiuluran ba'tu tedong mamali' lako te to mate do. La mipatamai lu baba to. Selamat pagi, Toke. Sudah menyetor kah? Belum. Kenapa ini dari tadi penontonnya cuma 80-an, guys? Ayo, tembuskan dulu ratusan nih. Aduh. Iya to balianno, Pong Kalista. Share-share dulu, guys, share-share dulu. Barakang aku ina apa milambi, iya mo dolo kupokada to na, tae panalu baba kutiro. Cari di Google saja, astagfirullahaladzim. Ah, inde lan to nangka ya. Pasasai, pasasai kita ai, to ne to di, pasasai mo. Mulai len, len. Awas jet Bengkudu, guys. Wih. Iya, rasio jet Sa'dan to nante. Iya, mutele. Tone jet Sa'dan. Palunde to sau. Palusai, beru-beru tone dolo. Beru tone dolo. To tero miti lawo. Palusau itu balianmu, palusau ni. Tae mo ra kesibokoran ni. Di matande, bosku. Bisa kami sorong-sorong pasini te, tero pudu lanne. Ta, iya, iya, te pudu la male-male pala kusido. Oh. Ya. Mange apa mukua? Mang seo sule. Apa nyama padi, nyama padi dapo. Te bistong kamu si biasa yang kena tanah po im. Bisa kita pun matanna, tapung taru, tabe buka. Apa PPT kalau itu kuri patung lu laku. Oh, bagi tuan pataru-taru ini. Yo. Ko inde malo, inde malo ya. Itu lo, lo. Bai la susi te dolo. Kupokadai mi ma'perangi te kamu adingku. Kukua, ia te tedong tulanna lu ba'ba. Oh, kodo de itu nalam moto de duka patu tedong koi pira pande teroko patae mola nani tama. Kupokadai dolo tu tedongku supaya na bisa mo dipasirri-sirri dolo to, natama tu tedong pa'wai mata. Iatu tedongku, iamo to balian lau. Na iate lotong boko ulan. Na iate. Oh, la torro mala lu ba'ba to. Aku to, aku tangke te siluku te. Kuma mala susi. Wah, pagi iya tu di Matande, Bos, Ballo Pasange. Pak Tentara. Pada pribadi, ko iya mo la mitiro dolo to. Alengki misa pagi ralle. Ta papalan. Na iya mi kanassa bisa mitiro. Ko mai bisa mo mipopasadarian pa dolo to. Na iya tu tedong kita anak kampo to mate, oh, iya mo dolo la kucek to. Na mangka to, na mane iya tu tedong kapasiluran sia tedong mamali' tu la tama lu ba'ba. Yo. Saba' iya na dipatama lu ba'ba te dikua ko la disoting. Diabadikan. Na la ma'poto duka pa sola puana dako', pako dako' pa to. Yo, ko mai. Nah, bisa. Nah, bisa. Nah, dulu kami. Di Sa'dan, kayo, di Sa'dan, bosku, Pak Tentara. Mbak Mira tu cewek yang pagar loh. Tasya pada kena main bawa tau. Satu, dua. Yo, tabe' kusambung pitu kalanna anakku Ne' Kalista. Susi te tu kamu anak kampoku. Nakua basa Toraya, la'biran ia makase-kase dolo daripada undinna mira. Nang dipanama lanu. Susinna tu kita keluarga. Belum ditentukan kayaknya, belum ditentukan, Bos. Te mai bura' mali'. Istilah share-share dulu, guys, ya. Di-share-share dulu. Tak apa-apa, itu cuma share-share. Iari tu disanga kumua nakua nene' to dolo pira bongi ite dolo mangkang kande riu. Sikanassa-nassa meloko. Kadake ke jupi boko tasikarambayan. Apa battuanna kumua sikanassa-nassa meloko? Mai la kutarru bangmo. Iatu disanga kita Toraya, sikamali'ki'. Iatonna dolona pirang bongi. Ianna den mintu' susinna susite, na den tasa'ra den tangkeangki' seng conto 100 rupiah. Bisa raka la tapasule to temo 100 rupiah? Coba. Selang sekian puluh tahun. Tantu mengerti kumetek kukua. Iamoto kukua, iatu apa, belanna manarang nasang tau massura' atau temo. Disura' tu bainna ne anu kupada to lebu, disura' tu tedong atau kuma tedong susi to. Iamoto kukua, lako kita tu to mamali' kurre sumanga'. Tapi kamu anak kampoku, tu natu'tun te apa iate, sikanassa-nassa meloko. Yunus bilang, "Guys, berapa kerbau semuanya?" Banyak, bosku, puluhan. Tidak bisa dihitung ini. Iatu kugarisbawahi te kua sikanassa melokomo. Kula manggeorang lo'do-lo'do abang itu lelean. Susi tu pukada. Namane, kamu anak kampoku. Iate wanang lan. Yang kutande bang, ane tassere sekian M. La kupakilala kumu, ini kayaknya lebih 40, 40 lebih kayaknya, atau berapa. Tidak bisa dihitung, banyak sekali. Tulungna. Da'di kami tu itu perlu pasal lobi. Eh? Buda te pengkarangan. Yang kureke ni te pengkarangan, nalambi setengah M. Namba dikka' lami nare tu. Tabe' lako kamu to kaokoran lan te kapa'dokkoan, lami ma'lumi duka dikka' to dato. Dako mani ko kumua na sampe kuamo te anak kureku, anakku ampoku, da'mi kua kumua tandukna de kitiro. Songkai ke patu, sama mucal, Bos. Tidak aku tahu mana tu pincer sama anu. Yang ku tahu cuma karaka. Supaya dako' namangka marampa' te sulu'ku sola anakku dipeaoi. Iate mai apu'na te mai keluarga ke nadenni sipakade tu siapa petole'na. Mangka to, mangka nasang. Da' na di anu kumua nanu pa nanu pa. Iamo la mitangngaran dako' tete tedong sebelum dipapatu lalanna. Saba' iatu mai apa na kita nasang ussai. Iamo to kupakilala komo tabe' lako pekamberan. Ko tae' saran bangari te kukua ko. Iatu kumua tang la den tu apa la to'do lan rarana lan ba'ba, ia jelas itu. Sinda te pengkarangan dako'. Ianni ko korane tontangmi to, ako tantu la napatorro tawana tedong napassaran to, namo ana la duku dipassaran to ma'jama. Oh, sisto jadi sekali lagi, sikanassa-nassa melo komo tu tedong natangki te misanga pa'oi mata, la'bi-la'bi tu sulena. Bai pa anu to, pura sumanga'. Kita ambil dari atas saja, guys. Golden Seno. Kita ambil dari atas saja. Iatu napokada to matua, we la kipasisi mamante. La kitiro bangmo tu la kipapatuanna pengkarangan, kikua ko pasal misalnya dolo to. La kipasusi to. Bos. Tako iate la kisorong aku te. Kanu koran. Kenapa menangis? Ako iya manna mato tu anu, tae' mara kikua kamu letiri to, kamu letiri to. Luar biasa. Saba', iya, luar biasa. Kasipatan to natu kumua. To manggaraga lakian umbala susi. To manggaraga panduk, to manggaraga apa mite jong pintu gerbang. Oh, iya mato kukua, ko mela kikua, ko ito na kami bisa mamo lan tiroan ito belanna ko na sipa'kadakan. Mako la pira to, la pira to, la pira to. Na iatu rekenanna ko demo kicatat, kisura. Jadi ko la susi to, iatu la kisorong na. Samanna bang ya pasati dong te, guys. La iyo mi te matua kita tau, apa kukua kisorong mani te bulu biti. Lako kamu kanno koran, ba'tu tallu kanno koran, lu jomai kami kikua, ko na la misongkan ia, mesa' pi yang la misongkan. Da lu siapi pale to yang la misongkan ia. Dao mo miparambi tangnga' kumua io mo kidenni te pangauran, pangauran. Pa'tagi. Apa itu? La'bi-la'bi ke pa'tagi io mi to ma'parenta, dikua den tu anu de to la tapapatui. Mohon maaf. Tae' na ia lami, tae' mi la pasisi to. Jadi amanna kitandai te kami anak kampo to mate. Kutole pa, kukua mesa' pi kisorong lako kale, lako kalemi, dadu siaraka ke dadui, la misongkan nasang. Tae' den la mipatorro. Saba' ian kutiroi dikua den tu tedong la dipatorro. Saba' iamo tu rekenta kumua, dennomo te palaku do mai, dennomo susi to, susi to. Dako' apa ia to mi tangaran di sola nasang. Jadi kutole pa kukua ia te tedong, bulu biti, la kisorong lako kalemi te kami tallu kanno koran, la misongkan nasang dako' to. Tapi ne Faisal, beda susi te. Tae' duka makasere nasaba te dikua dipapatui lako te to matuanta. Belanna tae' tama lupu na male na nule na sipa'kada to natu to na dijama te pengkarangan. Tasipa'kada mi totemo, mennanna kanno koran umba nantanggung lake-lake, kanno koran umba nantanggung, memang na sitanrona. Saba' ko na tae' attunta te mai sipa'kada te mai pekaberan masing-masing kanno koran to natu kumua, kamu na nato. Na dipokada bangsia dako' tu jumlah. Tu pa'petolena te to ma'jama, kumua pada pa'petolena to tu tanggunganni. Na pada sayo ia sorongi lako kita. Iate kupokada te ko masukan bangari. Dako' mani na undinno ni pada, buka siapa, jo tangan, da tae' bangun, more pokadai. Saba' jujur kupokada te kukua, terlalu memberatkan lako kita, jadi kok kita nasaba tu lanang tu anu susi te. Tae'ra to kumua la umbai la mani ki apa raka, tapi tasitangnga-tangnga ini dolo. Yo, umbai pan tu parampo. Mau ko pemita di atas pakada tu kita na to masiulu to. Iyo, kumila susi moto saba' ko kujona duka di pe, waktu kada. Jadi, imbami tu la melona. Kukua ia, umba tu la melona ia, ia tapake la tangkaran to. Ianna dikua la susi toko, susi ia to. Iyo. Saba' kumilo, saba' ia muka to te kamu to rannang be. Kipiaki kupi sanga papa kini te pepengkarang kupala saya tu tasikutana, kikutana ibu, ini kami masukan. Tabe' anakku Ne' Kalista. Iatu kupakaranena, napebali sangmane unde. Apa tae' na sidang pendapat, la situru' hukum ia, mukua mina anaka, iatu tedong disorong lako koran la disongkan, nakuami te adingmu, ko pasusi mi te. Oh, la dikoseme lako kukua kamu to, kamu to, saba'. Tae' mukula lolo kuammi tu lelan, susi mani lendu'-lendu'na. Masiri' ki kana tuna tau. Eh? Na mendukung itu na kita, na tona itu na kita. Ite mi pengkarangan tumu la ne painawe. Ianne ia dikokko den pa'petona dikesara den bennia. Naku atondor kana kutero na passaron di. Jadi, songkapi, tuopi, kelalan nasang, umpatu te to mate sola dua. Jadi saya pribadi mirip na orang punya sama. Naku omani, daomi kua tu pekamberan kumua na kita rabe bani. Tongan te jolo kone Kalista, tabe', lako sulengkara ra'ni. Iatu disanga pekamberan kaokoran. Diranduk dipatengkana tu sara, ajoki ndampingi keluarga bersangkutan, na dipakilala. Iamoto, saya kritik sedikit tu ambe-ambe lan kapassaroan. Midampingi sia raka tu keluarga selama tengka te sara ambe te. La'bi-la'bi ki muni katengi mi dako, mohon maaf. Tae' kita ini sebagai keluarga tu keluarga saya ma'pasara-sara, tae' kumuni tiro selama ini. Ma'apa dikisilo barang pangki. Tapomelo sola nasang. Tatandai tu fungsinna disanga ambe' lan kapa'dokkoan. Dipakilala tu keluarga bersangkutan, anu, berkadikka. Iamo ke ma'pasalaman na ditandai. Jadi susi te, saya mirip dengan pendapat anakku Ne' Sallo, inde pun mispa karamelo namane dipatarru te sara. Kurre sumanga'. Tamarang. Nanti terus tamarang dia itu. Murai majalu. Raka Pong Tirsa inde tu. Pong Tirsa tabe'. Ne' Randu raka, ianna Ne' Randu inde tu minta tolong mi male pamisatu inde teras banua Bugi. Yo. Ke denni Ne' Randu inde tu. Bisakah saya duduk, adik-adik? Inde di banua Bugi. Oke guys, nanti kita lanjut lagi. Sipakada siapa te mai ambe' jong lui sekeluarga, jadi kita jedami dulu, nanti baru kita lanjut lagi. Oke, rekan pemirsa. Yang mana? Namanya apa? Ada kalian. Mami tu tudangmu. Tu tae' tallona. Tundako. Wah. Tar kamu sudah mamu sondai. Ndak ada tidungku itu. Wah. Mau lora siara ka buana mi. Buana mi. Tasemu sedih itu no. Iki belum tuh. De. Malampir wale. Susi mai to. Anu apa na, kau pa na model baru na misa' kami pole. 11 misa' apa? Iya, nanti bos. Oh iya. Kita harus dulu. Iya. Oke, kita jalan dulu guys, nanti kita lanjut lagi. Karena siapa sepakat itu mai ambe' jong liu.